Deuteronomi bung 30. Tunding nawnna leh vualzawlna lampite. Huan hichi ahi ding a, hiai thil tengteng na ma ua ka omsak vualzawlna leh hamsiatte na tung uah a hong tun a, Toupan hon delhzakna nam tengteng laka na theihkhiak nawn ua, Toupa na Pathian lam na ngat nawn ua, tua thu ka hon piak banga nou leh na tate uh toh na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua a aw na zuih hun chiang un. Israel tungnung vualzawlna dingte. Toupa na Pathian un na sal hihna uh a hihmang dia, a hon hehpih dia, Toupa na Pathian un nam chih laka hon dalhsakna apan hon pi khawm nawn ding hi. Na lak ua mi vannuai tawppha a delhkhiak a a om uleh, Toupa na Pathian un huai apan hon pi khawm dia, huai apan hon pi khe ding hi. Toupa na Pathian un na pipute un a luah gam ah hon pi lut nawn dia, na luah ding uh aman hon lamzangsak dia, na pipute uh khupin a hon pungsak ding hi. Na hihtheihna ding ua Toupa na Pathian uh na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua na it theihna ding un, Toupa na Pathian un na lungtang uh leh na suante lungtang hon sumsak ding hi. Toupa na Pathian un hiai hamsia tengteng hon simmohte na melmate uh leh hon hote tungah a tungsak ding hi. Na hong kihei nawn ding ua, Toupa aw na zui ding ua, tuni a thu ka hon piak a thupiak tengteng na zui ding uhi. Toupa na Pathian un na khut ngakna tengteng uah na gil ua gah ah, na ganhon gah uah leh na gam gah uah hoih a tungsak dia, na pipute uh tunga a kipah bangin na tungah Toupa a kipak nawn ding hi. Hiai danbu a tuang a thupiakte, a dante zui dia Toupa aw na zuih ua, na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua Toupa na Pathian uh lam na ngat phot uleh, Pathian thuin hon naihna. Hiai thupiak tua ka hon piak nou adingin a haksa lou kei a, gamlat leng a hon gamlat kei hi. I zak ua i zuih theihna dingin kua ahia vana hon kahsak a, hon laksak ding chih dingin vana om ahi kei hi. I zak ua i zuih theihna dingin tuipi galah kuan ahia hon va hohsak dia, hon laksak ding chih dingin tuipi galah om leng ahi sam kei. Na zuih theihna ding un thuin a hon naih mahmah a, na kam uh leh na lungtang uah a om hi. Pathian tel dia vauhilhna nanung. Pathian tel dia vauhilhna nanung. Tuin na ma uah hinna leh hoih, sihna leh hoihlou ka koih hi. Toupa na Pathian uh it ding, lampi zui ding, a thupiak, a dan, a vaihawm zui dia tua ka hon thupiak na zuih uleh na hing ding ua, na hong pung ding ua, na va luah ding uh gamah Toupa na Pathian un a hon vualzawl ding hi. Himahleh na lungtang uh a kihei mang a, na ngaihkhiak kei ua, paimang a na om ua, pathian dangte na biak ua, a na uh na sep uleh na mangthang ngeingei ding uh chih thu ka hon hilh ahi. Jordan lui kana luah dinga na va lutna gam uah na dam sawt kei ding uhi. Na ma uah hinna leh sihna, vualzawlna leh hamsia ka koih chih tua hon theihpih dingin lei leh van ka siam ahi. Huchiin hinna tel un, na hinna ding un nou leh na suante uh toh Toupa na Pathian uh itin, a aw zuiin amah len tinten un, amah na hinna uh, na damsawtna uh leh lah ahi ngala, huchiin na pu uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga kichiama piak gamah na teng ding uhi, a chi hi.